Hello, viewers. I greet everybody in the house. So, una welcome back to Ada Universe TV. If na the first time wey dey come across my video be this, or you dey watch my video before you never subscribe, abeg follow me hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. God go bless una for me. Make una no forget to dey press the like button and notification button. Anytime when I put any program, you dey among the first people you come first see am. My people, abeg make una still dey follow me dey share my video. My people, na wa. Wonder the station never end. This matter dey concern about this pastor, Pastor Success. They say na him be the founder of that church. This matter dey happen for inside Owerri for Nigeria. This girl wey una dey see for this poster, her name na Chioma Okoye. The girl don turn RIP. Now I go give una this news. Na the same this pastor turn am to RIP. This pastor and this Chioma don dey friend for 5 years now. As they don dey friend for 5 good years, my people, 2020, this Success so, which is this pastor Sunday, his last name na Sunday, come engage to this girl 2020. So everybody know say he and this girl dey because he don engage to am to marry. But the family of this girl see the way this pastor dey do, they come warn this girl against this pastor. But una know how love dey be now. Chioma Okoye say no, he love this girl. Her name na Chioma. Her last name na Okoye. Say he love this guy, he no go fit leave the pastor. So he and the pastor dey do kurukere, dey go, dey manage yourself. Inside this 2021, this August when e come so, Chioma come tell the pastor, which is Success Sunday, Mr. Sunday, come tell am say him get belle o. She get belle for the pastor. So the pastor come dey confuse this girl say make he comot the belle. They say he threaten am, beg am, beg am, do everything. The girl say no, say she no go comot this belle. She wan keep am. The pastor say na against e practice make woman get belle for am or born before he marry am, because na against wetin he dey preach dey give young people for e church. Him no go fit do that kind mistake. So they say the girl come tell am say she dey for 32 years old. Me and you don engage 2021 of, no, we engage 2020, last year. This is 2021. We wan marry. So why you go dey tell me say make I comot belle at 32 years? Say you no dey comot am o. They say the pastor do everything he could to convince this girl, to warn her, to threaten her, to do everything. The girl no gree comot the belle. Inside this August so, this pastor come invite this girl, August 2021. Make the girl come here. Una know na normal fiancé. He invite the fiancé say make e come. The girl no put anything for mind. Normal. She come go there. As the girl reach there, the pastor come drug this girl. As he drug the girl, the girl come dey unconscious. As this girl dey unconscious, my people, pastor come dey try to comot the belle by himself. They say pastor do, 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 make e comot am, e no fit. The girl don dey die small small. Na then pastor panic, come carry am go one small hospital wey near their house. As they reach there, the doctor come tell am say, "This one don pass, be careful, you no go fit do this thing." They say the pastor come dey beg am say, "Abeg, make e make sure say e comot the belle." This pastor, he no even dey care about this girl life. Only wetin he dey care for na make e comot the pikin wey dey for this girl belle. They say na so the doctor say he no want. This guy force am. They say be like say he come, you know, pay am some more money, join money. The man come carry out the thing. Meanwhile, they say this girl come begin dey vomit blood, dey cough blood. And then the doctor come tell am say, "This case pass me o." Come carry am go bigger hospital. They say na so this pastor come run with panic, carry am go bigger hospital, go abandon am for there. Wetin he come do, because he know say he don already turn this girl to RIP. They say he come use fake name take register the girl, put there. Then he come take phone call the girl people say, "Una come carry una daughter o. Una daughter dey sick o. E dey so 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 hospital." So the family of the girl come rush reach there. As they rush reach there, they reach the girl, before they know wetin dey happen, they tell them say the girl don turn RIP. Now they say no, say they need autopsy. They wan know wetin happen. First of all, he no use him real name to check this girl in for inside hospital. Use fake name. So many don't know say na him. They come do autopsy. As they come do autopsy, they come find out say na this man. See wetin do to am. He try to comot the belle by force. Na him lead to the girl RIP. Na him they go hold the pastor. Na him pastor come confess say yes, see wetin he do. Na him family come give am one condition. Say, okay, as e be say you do this thing so, you need to marry this girl corpse before they go bury am. E go bear your name. See, as me and una dey talk so, the girl dey bear Mrs. Chioma Sunday, which is the man last name. So e dey bear the man name. So this man, this success, so this pastor, so he don marry be that. So when he marry the corpse finish, they come comot go a village for Umuahia, the pastor place. Then they come go bury the Chioma Okoye as his wife, Mrs. Chioma Sunday as his own wife. That was on the 30th August 2021. My people, funny enough, una know say members, e get some church wey some member dey go, no matter wetin the pastor do when he talk, they dey support am, they dey believe am. On the 6th, sorry, on the 31st of August, after they bury this girl on the 30th of August 2021, on the 31st of August, church still invite this same pastor make he come preach and pray for their church. Wey dem know the confession wey this pastor make against wetin he do for Chioma, say na against him practice, na make am go by himself, dey force drug the girl. Sotey the girl come dey unconscious, come by himself, dey remove the belle. They hear everything, but they no care, they no mind. They still dey invite the pastor everywhere when he go. Now, me, I no dey against the pastor, my personal opinion, say make you get belle before you marry. If you know say you be pastor, why you dey bench at all? You no suppose to bench that girl for 5 years. Since you wan keep holy holy, you for leave that girl until you marry before you bench am. No be when you don bench the girl finish, you don get belle, say make you go comot am, say na against your religion. That one na one. Two, why you no use rubber if you no want make the girl get belle? Abi as full grown up man wey you be, you no know say if you sleep with that girl or bench with that girl without rubber, say the girl go get belle? 5 years now, you and the girl don dey date. Now wey don get belle, you go comot the thing by force, turn that girl to RIP. And this thing wey we dey talk so, this man still dey waka freely. AK no catch am, nothing, nothing. But Nigeria, una dey try o. Where una go get power do something, una no go do them. Once anything just concern pastor, na saint. Make una open una eye. This man so una live with waka freely, he go do this thing again. Because he don try the first victim, he go free. This man go try am again. I don't know why the family of this girl take this matter so lightly. They're supposed to get this man arrested. Because this matter na murder case. I don't know why they leave am waka freely. This guy go do this thing again. My people, I go leave una, eh? Make una tell me wetin una think about this pastor. Wetin he do to this Chioma Okoye? How una see some pastor wey dey behave? Na all this kind pastor na dey spoil the name of pastors for Nigeria, because good ones dey, but the bad ones na plenty pass. Abeg, make una leave una comment for the comment station. From Ada Universe TV, I go see una again for my next video. Abeg, my people, make una no forget, una still dey follow me, dey share my video. So na the news of today, na be that. I go see una again for my next video, guys. Thank you and God bless. Bye. Very success from this relationship. I did my best. She promised me, but when she get back to it, I didn't know. But Kwadwara Chukwu. Ozuola, ozuola, ozuola. Ịgbanyere, ịgbanyere.